Nemoning rahina Saniscara wuku Wariga Tumpek Uduh, krama Hindu ring Jakarta ngamargiang puja wali kaping 15 Pura Agung Wira Dharma Samudra Cilandak, Jakarta Selatan. Ring puja wali punika, taler kamargiang simakrama majeng krama Hindu antuk karumaketan krama miwah ngwangun generasi milenial antuk bangga maagama Hindu. Nemoning rahina Saniscara wuku Wariga Tumpek Uduh, krama Hindu ring Jakarta ngamargiang puja wali kaping 15 Pura Agung Wira Dharma Samudra, Cilandak, Jakarta Selatan. Pamargin puja wali kakawitin saking galah semeng kantos wengi antuk nglaksanayang acara ngabejiang ring Ida Betara, mundut Ida Betara, sane kamiletin olih samian krama Hindu sa-Jabotabek. Makudang-kudang pakuluh saking pura-pura sawewengkon Jabodetabek taler ngamiletin acara puja wali punika. Rahina puniki wantah pinaka rasa suksmaning idep majeng Ida Betara antuk prabawan Ida Sang Hyang Sangkara sane sampun nyediayang sarwa tumuwuh majeng i manusa mawinan mawiguna majeng kauripan. Sang Hyang Sangkara sane sampun ngupapira sarwa prani, sarwa tumuwuh ring jagate mawinan luput saking kawentenan mrana antuk pangider-ider sarwi mawarni gadang. Puja wali kaping 15 Pura Agung Wira Dharma Samudra kaenter olih Ratu Pedanda Panji Sugata. Krama Hindu sane ngamiletin karya, pinih garjita nyarengin pamargin pangubaktian antuk ngulungang manah soang-soang. Manggala prawartaka karya puja wali, Made Budi Purnama maosang, malarapan antuk pamargin puja wali ring Pura Agung Wira Dharma Samudra, kaaptiang prasida nincapang karumaketan pasemetonan krama Hindu, saha taler prasida ngwangun pikayunan generasi milenial antuk bangga maagama Hindu. Kita merekatkan kembali umat Hindu yang ada pengempon dan juga DKI, umat Hindu di DKI Jakarta dan sekitarnya. Di samping itu, kita ingin juga membangun kesadaran dari adik-adik kita, anak-anak kita untuk bangga beragama Hindu dan menjadikan Hindu menjadi identitas mereka. Tiosan ring punika, Ketua Banjar Jakarta Selatan, Ida Bagus Yudi Arnawa maosang, Banjar setata nyokong samian pamargin majeng kaderisasi anak-anak milenial malarapan antuk rasa sagilik saguluk, mangda sida katelebang olih para yowana antuk nambakin pamargin sane kaon. Ini semua panitia kali ini adalah anak-anak muda. Generasi-generasi berikutnya melibatkan keluarga pemuda Suka Duka Hindu Dharma Pura Cilandak ini. Ini suatu hal yang sangat positif, bahwa kekhawatiran bahwa tidak ada kelanjutan dari generasi berikutnya di dalam melaksanakan yadnya, di dalam melaksanakan bakti ini, itu sudah terpatahkan. Nah, ini kami sangat, sangat antusias dan sangat percaya bahwa kegiatan yadnya seperti ini akan terus berlangsung. Nah, tinggal sekarang bagaimana kita mensiasatinya, ya. Sebab di dalam tingkatan yadnya itu ada sembilan. Sudah jelas-jelas disebutkan mana yang kita mampu, itu yang kita haturkan. Jadi tidak ada perlu ada kekhawatiran. Nah, ini sekarang sudah terbukti anak-anak kita, adik-adik kita sudah menjadi panitia dan bisa melaksanakan itu. Pamargin puja wali kaping 15 taler kadagingin sesolahan saking Jayanti kapertama musikalisasi pasraman se-DKI Jakarta, sekaa gong Cinere, miwah Arisuta Center, saha makudang-kudang sesolahan Alam Dewata Band, Parasara Band, pameran hasil karya siswa pasraman, miwah taler kalaksanayang gerak jalan santai, lomba tenis meja, lomba catur, lomba ngaryanang klangsah miwah klakat, taler lomba musikalisasi pasraman sawewengkon DKI Jakarta. Saking Jakarta, Ketut Heri miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.